For the next sessions today, we talk about DOI SUTHEP tourism. Therefore, it is very best to hear tourism activities in DOI SUTHEP National Park from the Chief Officer of DOI SUTHEP National Park, Mr. กฤษสยาม คงสตรี ขอกราบเรียนเชิญครับ ผมจำได้ว่าครั้งที่แล้วน่าจะเป็นเดือนสิงหานะครับน่าจะเป็นเดือนสิงหาเกือบปีหนึ่งที่เข้ามานะครับแล้วก็กับหัวข้อนะครับที่จันเดียได้กรุณากำหนดให้ผมมาพูดนะครับก็คือเรื่องสถานการณ์การท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุ๋ยนะครับผมอยากจะสร้างความเข้าใจนะครับกับพวกเราที่อยู่ในห้องประชุมนี้ก่อนครับว่าผมอยากจะให้รู้ทุกแง่ทุกมุมนะครับของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุ๋ยก่อนทุกภารกิจของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุ๋ยก่อนนะครับก่อนที่เราจะไปพูดถึงการท่องเที่ยวอย่างไรให้ยั่งยืนในเขตอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุ๋ยเรื่องของ 4.0 เนี่ยผมมองว่ามันก็ยังไกลอยู่นะครับสำหรับการที่จะก้าวไปถึงตรงนั้นว่าการก้าวไปถึง 4.0 เนี่ยมันต้องพัฒนาคนอย่างมากๆเลยนะครับเราเพียงแต่นำนวัตกรรมนำระบบดิจิตอลมาซึ่งมันก็ทั่วโลกเขาก็ใช้กันแต่ว่าคนของเราก่อนที่จะมีความรู้ความเข้าใจหรือไม่ตรงนั้นนะครับอย่างที่ผมนำเรียนนะครับว่าในเวทีนี้นะครับเข้าใจคำว่าดอยสุเทพนะครับก็คงจะเป็นรูปดอยรูปนี้ที่อยู่ในเมืองแล้วก็เห็นนะครับแต่จริงๆแล้วเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพเนี่ยนะครับมันก็ครอบคลุมทั้งหมด4อำเภอนะครับผมไม่เข้าใจผมอาจจะอยากจะสร้างความเข้าใจว่าเราคิดตรงกันหรือยังนะครับในแง่ของขอบเขตในการที่จะพูดถึงดอยสุเทพนะครับแต่ในขอบเขตของอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยเนี่ยนะครับตามกฎหมายจริงๆนะครับก็คือมันครอบคลุมทั้งหมด4อำเภอนะก็คือตั้งแต่ตอนบนเลยนะครับก็คืออำเภอแม่แตงถ้าใครนึกไม่ออกมันก็จะครอบคลุมบริเวณน้ำตกหมอกฟ้าครับตำบลศพเปิงนะครับตกหมอกฟ้านี่สวยมากนะครับเดี๋ยวก็คงจะมีภาพให้เห็นเรื่อยๆนะครับถัดมาก็จะเป็นอำเภอแม่ริมครับอำเภอเมืองนะครับอำเภอแม่ริมก็จะมีโซนน้ำตกแม่สาน้ำตกตาดหมอกอะไรต่างๆแล้วก็โซนสวนพฤกษศาสตร์นะครับโซนโน้นนะครับถัดมาก็สิ่งที่เราเห็นก็คือด้านหน้าของดอยสุเทพเนี่ยก็จะอยู่ในเขตของอำเภอเมืองส่วนด้านหลังของรูปดอยสุเทพเนี่ยก็จะอยู่ในเขตของอำเภอหางดงนะครับทั้งหมด4อำเภอครับแล้วก็น่าแปลกใจนะครับว่าทำไมอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุ๋ยเนี่ยอย่างที่เห็นนะครับว่าทำไมถึงเป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่24ของประเทศทั้งที่พระราชบัญญัติอุทยานแห่งชาตินะครับมีเมื่อปี2504นะครับแล้วก็เราเริ่มสำรวจนะครับสำรวจเบื้องต้นเนี่ยนะฮะการที่เอาดอยสุเทพไปเป็น National Park เนี่ยนะครับคำว่าอุทยานแห่งชาติเนี่ยเราไปนำเอารูปแบบการประกาศเป็นเขตอุทยานแห่งชาติมาจากอเมริกานะครับก็คือเอา Yellowstone Park National Park เนี่ยเป็นโมเดลเป็นต้นแบบในการที่นำมาใช้ในประเทศไทยหลังจากนั้นก็มีพรบอุทยานแห่งชาติออกมาแล้วดอยสุเทพก็เป็นอุทยานแห่งชาติแรกๆนะครับที่เข้ามาสำรวจเบื้องต้นณปี2504เป็นต้นมาแต่20 ปีถัดไปถึงจะได้ประกาศได้ด้วยอะไรเพราะว่าดอยสุเทพมันก็จะมีปัญหาเรื่องของผู้ถือครองนะครับในเขตของอุทยานนะครับก็จะมีการสำรวจว่ามีใครถือครองมาก่อนบ้างโดยรอบดอยเนี่ยนะครับเราก็จะไม่อยากไปละเมิดสิทธิ์ตรงนั้นนะครับสุดท้ายจริงๆก็ได้มาประกาศเมื่อปี2524แล้วก็เป็นอุทยานแห่งชาติลำดับที่24ของประเทศไทยนะครับพื้นที่ทั้งหมดก็160,000 กว่าไร่เท่านั้นเองนะครับ160,000 กว่าไร่เนี่ย
ตอนนี้นะครับในกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเองเนี่ยก็จะมีการคลาสสิฟายว่าอุทยานไหนเนี่ยเป็นมีเกรด A เกรด B เกรด C และเกรด D ปรากฏว่าอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเนี่ยอยู่ในระดับเป็นอุทยานแห่งชาติเกรด B อาจจะด้วยเนื้อที่อาจจะไม่เยอะมากนะครับหรือว่าการถือครองของราษฎรที่อยู่ในเขตเนี่ยมันน่าจะเยอะนะครับอันนี้ครับผมก็ไม่แน่ใจว่าใครทีเรียที่เขาเอามาเป็นตัวตั้งเนี่ยเขามีอาจจะมีหลายๆอย่างที่มันทำให้อุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเนี่ยกลายเป็นอุทยานแห่งชาติเกรด B นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ในฐานะหัวหน้าอุทยานเราก็จะมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้มันเป็นเกรด A ให้ได้นะครับสมมุติว่ามันถูกจำกัดด้วยเนื้อที่นะครับวันนี้ในมีพื้นที่ส่วนหนึ่งที่เราอยากจะเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาตินะครับที่มีความสมบูรณ์และเราอยากจะเข้าไปผนวกก็จะนำไปสู่กระบวนการขั้นตอนการคุยกับทางชุมชนต่างๆนะครับเพื่อที่จะขอผนวกขึ้นมาอีกประมาณสักเกือบ100,000 ไร่นะครับก็อาจจะทำให้ไครทีเรียตรงนี้มันบรรลุเข้าไปอาจจะถูกปรับให้เป็นอุทยานแห่งชาติเกรด A ก็ได้ในอนาคตนะครับอันนี้คือเป็นเรื่องของในอนาคตก็อุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเนี่ยอย่างที่เห็นเป็นก้อนๆเนี่ยนะครับก็คือมีไพเปอร์ก็มันจะมี2ก้อนใหญ่ๆนะครับก้อนด้านบนก็คือเป็นก้อนของอำเภอแม่แตงนะครับที่เป็นที่ตั้งของน้ำตกหมอกฟ้าส่วนด้านล่างก็จะเป็นอำเภอแม่ริมอำเภอเมืองและอำเภอหางดงนะครับแล้วก็จะมีหน่วยที่ทำหน้าที่คอยดูแลพิทักษ์รักษานะครับป้องกันต่างๆรวมทั้งการให้บริการนักท่องเที่ยวด้วยถ้าเกิดว่าตรงนั้นเนี่ยมีเรื่องของจุดเด่นทางธรรมชาตินะครับอัตรากำลังของเราเนี่ยนะครับมีทั้งหมด188 คนนะครับแต่ว่า188 คนเนี่ยมาดูลึกๆดูโครงสร้างข้างในปรากฏว่าทำหน้าที่ป้องกันรักษาป่าจริงๆนะครับประมาณสัก70 นายนั่นเองนะครับที่เหลือก็จะทำงานธุรการทำงานเป็นแม่บ้านอะไรต่างๆพนักงานขับรถอะไรต่างๆนะครับถามว่ากับความเข้มข้นในการดูแลรักษาป่าเนี่ยมันก็อาจจะยังไม่เพียงพอนะครับวันนี้มาดูเรื่องของภารกิจของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยนะครับก็คือว่าวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งเนี่ยก็คือที่ต้องการอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติแล้วก็รักษาความหลากหลายทางชีวภาพตลอดจนความมั่นคงทางระบบนิเวศนะครับในพื้นที่ของอุทยานอันนี้คือเป้าหมายที่1เลยนะครับหลายๆคนบอกว่าประกาศอุทยานมาเนี่ยเพื่อการท่องเที่ยวเพื่ออะไรต่างๆมันไม่ใช่อุทยานเป้าหมายอันดับแรกเลยก็คือว่าเราต้องการพิทักษ์รักษาพื้นที่ซึ่งเป็นป่าต้นน้ำซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความหลากหลายทางธรรมชาติมีความหลากหลายทางระบบนิเวศนะครับส่วนการให้บริการการท่องเที่ยวและนันทนาการเนี่ยก็จะเป็นเรื่องที่รองลงมานะครับพอพื้นที่ที่มันเป็นพื้นที่ธรรมชาติแล้วเนี่ยนะครับมันก็จะต้องเป็นแหล่งศึกษาวิจัยโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีนักวิจัยนะครับให้ความสนใจเข้ามาทำศึกษาวิจัยเป็นจำนวนมากนะครับภารกิจอีกอันหนึ่งของอุทยานนั่นคือเรื่องของการต้องเป็นแหล่งที่สามารถที่จะเป็นแหล่งที่จะช่วยพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมของท้องถิ่นผมคิดว่านะครับเรื่องนี้ผมพูดมาหลายเวทีแล้วก็หลายครั้งมากๆนะครับว่าการที่เมืองเชียงใหม่เนี่ยพัฒนาทางเศรษฐกิจมาจนถึงขนาดนี้นะครับผมว่าดอยสุเทพมีส่วนอย่างมากเพราะอะไรฮะผมเป็นคนต่างจังหวัดผมมาเชียงใหม่ผมสิ่งแรกที่ผมคิดถึงก็คือดอยสุเทพ
ต้องขึ้นไปกราบพระบรมธาตุดอยสุเทพนะครับ เพราะฉะนั้นไม่แปลกฮะนักท่องเที่ยวทั่วไปนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศทุกวันนี้ก็ยังคิดเหมือนอย่างนี้เหมือนกันนะครับก้าวแรกที่เข้ามาเชียงใหม่ต้องมาที่ดอยสุเทพนะครับเพราะฉะนั้นดอยสุเทพมีส่วนอย่างมากในการที่จะเป็นแรงดึงดูดเป็นแรงดึงดูดใจเป็นแรงดึงดูดเงินของนักท่องเที่ยวที่เข้ามาเชียงใหม่ผู้มาเยือนเชียงใหม่แล้วก็เงินเหล่านี้ครับมันมาหมุนเวียนพัฒนาเศรษฐกิจของเมืองเชียงใหม่จนเจริญเติบโตมาทุกวันนี้นะครับนี่คือความสำคัญในแง่มุมของเศรษฐกิจนอกจากนั้นเนี่ยเรื่องของการส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็นประชาชนทั่วไปนักวิชาการหรือนักเรียนนักศึกษาอะไรต่างๆที่ต้องเข้ามานี่คือเป็นบทบาทใหม่นะครับที่เพิ่งมาถูกกำหนดไว้ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจแล้วก็กำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญฉบับหลังๆที่ผ่านมานี่เองนะครับว่าเรื่องของการมีส่วนร่วมนะครับต่อไปเนี้ยนะครับการส่งเสริมการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนหรือทุกภาคส่วนเนี่ยอาจจะขยับขึ้นไปอยู่ในลำดับต้นๆก็ได้นะครับพูดถึงเรื่องการปลูกป่าวันที่7 สิงหาเนี่ยนะครับถ้าใครว่างก็เชิญนะครับมีกิจกรรมการปลูกป่าของอุทยานเหมือนกันนะครับก็ถ้าใครสถานที่ก็คือไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับก็เกิดจากการเจรจาขอคืนพื้นที่ถ้าใครนึกไม่ออกลองหลับตานึกว่าทางไปสวนพฤกษ์ครับเลยน้ำตกแม่สาไปหน่อยนึงด้านขวามือจะเป็นสวนไร่สตรอเบอรี่ที่ใหญ่ที่สุดในโลกปรากฏว่าเราไปขอตรวจสอบเอกสารสิทธิ์นะครับเขาไม่มีเอกสารสิทธิ์ใดๆและอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพผมก็เลยต้องไปเจรจาเขาก็ยินดีนะครับยินดีที่จะคืนพื้นที่ตรงนั้นผมก็เลยจัดกิจกรรมปลูกป่าในวันที่7 สิงหานะครับโดยมีท่านผู้ว่าการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานนะครับถ้าใครว่างก็เชิญนะคุณพิชาติเชิญนะครับ เชิญไปปลูกป่าด้วยกันนะครับก็ที่ผ่านมานะครับเรื่องของไฟป่านะครับการจัดการไฟป่าอย่างที่เห็นว่าปีก่อนว่าหน้าโน้นที่ไฟไหม้ช่างเทียนที่รุนแรงที่สุดนะครับภาพข่าวที่ออกไปนี่มันดูรุนแรงถ่ายจากคอนโดเห็นแบบชัดเจนมากมายนะครับคือตรงนั้นเองเนี่ยมันเหมือนเป็นแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนได้หันหน้าเข้ามาสนใจเรื่องของไฟไหม้ไฟป่าของดอยสุเทพนะครับเนื่องจากว่าดอยสุเทพเนี่ยมันก็อยู่ใกล้เมืองแล้วเป็นที่ตั้งของสถานที่สำคัญโดยเฉพาะพระตำหนักภูพิงค์ราชนิเวศนะครับเมื่อปี 2559 ต้นปีไฟไหม้นะครับที่แถวบ้านช่างเทียนนะครับแล้วก็มีภาพออกไปเยอะแยะมากมายไม่เฉพาะคนเชียงใหม่นะครับคนทั่วประเทศไทยมองเห็นแล้วมันดูเหมือนว่ามันเป็นเรื่องอะไรที่มันรุนแรงมากๆนะครับคืนนั้นเองเนี่ยนะครับก็มีทุกภาคส่วนนะครับประชาชนทั่วไปเอาน้ำเอาข้าวห่อเอาข้าวมันไก่เอาอะไรมาบริจาคสำหรับคนที่จะขึ้นไปช่วยดับไฟผมว่าไฟกองนั้นเนี่ยมันสร้างแรงกระตุ้นให้คนในสังคมเนี่ยได้หันมาใส่ใจเรื่องของปัญหาไฟป่าไม่เฉพาะของดอยสุเทพนะครับมันเป็นปัญหาไฟป่าของจังหวัดเชียงใหม่เลยก็ว่าได้นะครับเมื่อก่อนเนี่ยปัญหาหมอกควันเนี่ยมันมีอยู่มาต่อเนื่องอย่างเนืองๆแต่มันก็ยังได้รับความสนใจหรือได้รับความใส่ใจจากพี่น้องประชาชนเนี่ยน้อยมากวันนั้นไฟป่าที่เกิดที่ช่างเคียนเนี่ยไฟไหม้ดอยสุเทพก็เหมือนไฟไหม้ประเทศไทยอย่างนั้นเพราะคนในประเทศไทยเนี่ยทุกกลุ่มสังคมออนไลน์พูดถึงไฟกองนั้นนะครับแล้วก็
มันสร้างให้เกิดการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนมากมายนะครับไม่ว่าอย่างปีนี้ที่ผมเข้ามาเนี่ยผมรู้สึกดีใจมากๆนะครับที่ทุกภาคส่วนภาคประชาสังคมต่างๆได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับทั้งทุกกระบวนการขั้นตอนไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำแนวกันไฟนะครับการตั้งจุดเฝ้าระวังไฟป่าโดยชุมชนนะครับทุกชุมชนโดยรอบดอยสุเทพจะมีจุดเฝ้าระวังไฟป่าของชุมชนนั้นๆชุมชนไหนไม่มีนี่เฉยมีทุกชุมชนนะครับรวมทั้งมีการลาดตระเวนร่วมกับเจ้าหน้าที่นะครับพอไฟมันเกิดขึ้นเจ้าหน้าที่เองก็ไม่ได้โดดเดี่ยววันนี้พี่น้องประชาชนขึ้นไปช่วยดับนะครับสำคัญที่สุดสิ่งที่เราได้รับน้ำใจก็คือองค์กรสถาบันต่างๆโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับก็ได้มอบสิ่งของนะครับน้ำดื่มอาหารแห้งเพื่อเป็นปัจจัยในการที่จะขึ้นไปดับไฟหรือใครไปลาดตระเวนไฟมีใครคนหนึ่งนะที่ไปมอบของพร้อมคุณหมออำนาจนะครับที่ไปมอบของให้ผมบอกว่ามีพันโรงนักการของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่บอกว่าอยากจะมีส่วนร่วมท่านก็เดินไปซื้อกระทิงแดงมา2 ขวดบอกว่าฝากเอาไปมอบให้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าด้วยเนี่ยครับสิ่งเหล่านี้คือความสวยงามของการช่วยเหลือเจือจานกันนะครับผมว่าวันนี้เจ้าหน้าที่ดับไฟป่าหรือว่าเจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าของเราเนี่ยได้รับความร่วมไม้ร่วมมือได้รับแรงใจนะครับในการที่จะทำงานมากๆนะครับโดยเฉพาะปีที่ผ่านมาแล้วผมก็เป็นตัวแทนนำสิ่งของเหล่านี้นะครับไปมอบให้กับเจ้าหน้าที่ไปมอบให้กับชุมชนที่เขาดูแลโดยรอบนะครับโอ้เยอะมากครับปีนี้ต้องขอบคุณทุกท่านนะครับถ้าท่านได้มีส่วนร่วมนะครับนี้ผมอยากจะมาเข้าเนื้อหาแล้วนะกำลังจะเข้า ขอเวลาอีก3 นาที มาพูดถึงสถานการณ์การท่องเที่ยวในอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยก็จะพูดถึงในเรื่องของสถิติเรื่องของลักษณะของการท่องเที่ยวดีกว่านะไม่ใช่สถานการณ์นะลักษณะของการท่องเที่ยวนะครับสถานที่ท่องเที่ยวของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเนี่ยผมแบ่งออกเป็น3 กลุ่มนะครับกลุ่มที่อยู่ในเขตอำเภอเมืองอำเภอแม่ริมและอำเภอแม่แตงนะครับอันนี้คือน้ำตกคู่บ้านคู่เมืองของเมืองเชียงใหม่อันนี้เป็นภาพในน่าจะเป็นอดีตมากๆแล้วนะครับเพราะว่าวันนี้น้ำเนี่ยมันก็ค่อนข้างร่อยหรอนะครับถูกใช้ไปบนดอยเยอะแยะมากมายอยากจะฝากท่านนักวิชาการหรือว่าคนเชียงใหม่หรือไม่ใช่คนเชียงใหม่ในที่นี้ฝากให้เป็นโจทย์หน่อยว่าทำยังไงเราจะให้น้ำตกห้วยแก้วน้ำตกซึ่งเป็นน้ำตกคู่บ้านคู่เมืองของเราเนี่ยได้กลับมามีความใสสะอาดอย่างนี้อีกนะครับลำพังหัวหน้าอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยก็คงไม่ไหวต้องอาศัยทุกภาคส่วนนะครับอันนี้ผาเงิบวังโบบานนะครับหลายๆคนเห็นอยู่ใกล้ๆขับรถผ่านไปผ่านมาลองแวะไปดูฮะผมว่ามันเป็นอีกที่หนึ่งที่ท่านสามารถไปพักผ่อนหย่อนใจได้นะครับถัดขึ้นไปอีกนิดนึงนะครับน้ำตกมณฑาทานเข้าไปก็จะเห็นความร่มรื่นมีสนามหญ้าเขียวๆนะครับมีน้ำตกชั้น1ชั้น2มีเส้นทางศึกษาธรรมชาติซึ่งได้รับความร่วมมือจากมูลที่ไทยรัฐป่าเขามาสนับสนุนเงินงบประมาณในการสร้างเนเจอร์เทรลตรงนั้นนะครับน้ำตกมณฑาทานขับรถไป10 นาทีก็ถึงแล้วขอเชิญนะฮะขอเชิญทุกท่านนะครับโดยเฉพาะหน้านี้ท่านจะเห็นน้ำเยอะนะครับถ้าท่านไปตอนหน้าแล้งท่านอาจจะนะครับก็เรียนเชิญสำคัญที่สุดนะครับวัดพระธาตุดอยสุเทพก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวจุดหลักนะครับในการที่ทุกคนจะเข้ามาตรงนี้นะครับถัดขึ้นไปก็จะมีพระตำหนักภูพิงราชนิเวศน์แล้วก็มีสันกู่นะครับ
ตอนนี้ตรงยอดดอยปุยนะครับอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยนะครับมีสร้างเส้นทางศึกษาธรรมชาตินะครับมีป้ายสื่อความหมายต่างๆนะครับท่านสามารถที่จะไปเดินเที่ยวนะครับตอนนี้ได้รับความนิยมมากๆนะครับเป็นเส้นทางที่ขอย้ำนะว่าเป็นเส้นทางที่ค่อนข้างโรแมนติกนะผมว่าเดินเข้าไปเนี่ยโอ้โหถนนมีตะไคร่น้ำสีเขียวนะครับท่านเดินลอดซุ้มต้นไม้มีเถาวัลย์ระโยงระยางอะไรเงี้ยนะครับมีเสียงนกแว่วๆมาอะไรเงี้ยผมว่ามันเป็นเส้นทางที่อยู่ใกล้นิดเดียวแต่ถามว่าคนเชียงใหม่ยังไม่ค่อยรู้จักมากนักนะครับนักท่องเที่ยวชาวต่างชาตินิยมมากนะครับตรงบริเวณเส้นทางศึกษาธรรมชาติบนยอดดอยปุยนะครับอยากจะให้ทุกท่านได้ไปเที่ยวชมดังนั้นบ้านมงนะครับบ้านมงดอยปุยบ้านมงขุนช่างเขี้ยนซึ่งณปัจจุบันเนี่ยเป็นจุดสำคัญที่นักท่องเที่ยวจะเข้ามาสัมผัสเรื่องของดอกนางพญาเสือโคร่งนะครับถัดไปอำเภอแม่ริมกลุ่มของอำเภอแม่ริมก็จะเป็นน้ำตกแม่สานะครับน้ำตกแม่สานี่คือแหล่งรายได้หลักของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยนะครับเดี๋ยวเรื่องของถัดไปน้ำตกตาดหมอกนี่ก็สวยนะครับที่ปัจจุบันเนี่ยที่นิยมมากๆก็คือน้ำตกหมอกฟ้าของอำเภอแม่แตงนะครับจะได้รับความนิยมจากนักท่องเที่ยวต่างชาติมากๆนะครับเนื่องจากว่ามันเป็นเส้นทางผ่านที่ไปอำเภอปายแล้วก็ขากลับจากอำเภอปายเนี่ยก็จะเป็นเหมือนเป็นกิจกรรมหนึ่งที่นักท่องเที่ยวชาวยุโรปส่วนใหญ่จะเป็นชาวยุโรปนะครับจะต้องทำก็คือแวะมาน้ำตกหมอกฟ้ามาอาบน้ำมาเอาศีรษะให้โดนน้ำตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเท้าเหยียบพื้นทรายนะครับอันนี้ผมว่าตอนนี้เป็นที่นิยมของนักท่องเที่ยวต่างชาติมากถามว่าหลายๆคนในห้องนี้ไม่รู้จักด้วยซ้ำไปนะครับอันนี้ก็อยากจะเชิญชวนนะครับในส่วนของงานบริการนะครับของอุทยานแห่งชาติดอยเทพปุยเราก็มีทั้งบ้านพักนะครับมีลานกางเต็นท์นะลานกางเต็นท์ที่ยอดดอยปุยตอนนี้นะครับเป็นที่นิยมเหมือนกันปัจจุบันพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการกางเต็นท์นะครับได้รับความนิยมอย่างมากนะครับผมว่าเนื่องจากว่าวันนี้ประเทศไทยทุกครอบครัวเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะจะมีรถ4 wheel เพราะฉะนั้นรถ4 wheel ทำยังไงถึงจะใช้เต็มสมรรถนะก็ต้องไปเที่ยวท่องเที่ยวตามธรรมชาติแหล่งท่องเที่ยวตามธรรมชาติแบบนี้นะครับสถิตินักท่องเที่ยวเดี๋ยวเรื่องของการเก็บค่าบริการก่อนนะครับของเราผู้ใหญ่แค่20 บาทนะถ้าเป็นคนไทยนะครับแต่ถ้าเป็นต่างชาติก็ผู้ใหญ่100เด็ก50 บาทนะครับนักท่องเที่ยวที่มาท่องเที่ยวนะครับก็จะเห็นว่านะครับสถิติมันมากขึ้นทุกปีแต่ปี60นี่เรายังไม่จบปีนะครับเป็นสถิติถึงแค่เดือนกรกฎาคมเท่านั้นเองคาดว่าอาจจะสูงกว่าหรืออาจจะต่ำกว่านิดหน่อยนะครับก็สถิติมันมีแนวโน้มมากขึ้นนะครับแล้วก็พอลองมาเที่ยวมาดูเรื่องสถิตินักท่องเที่ยวปีนี้นะครับเรามองเห็นว่ามีน้ำตก2 น้ำตกที่คนต่างชาติเที่ยวมากกว่าคนไทยส่วนน้ำตกแม่สาก็เราเป็นที่ทราบอยู่แล้วก็คือเป็นส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนไทยกับพี่น้องไทยใหญ่นะครับในการที่จะมาท่องเที่ยวแต่ว่าเราสังเกตดูว่าน้ำตก2 น้ำตกมีนักท่องเที่ยวต่างชาติมากกว่าคนไทยนะครับเนื่องจากเราสังเกตดูสภาพของน้ำตกก็คือความเป็นธรรมชาติของน้ำตกมณฑาทานกับน้ำตกหมอกฟ้าเนี่ยมันดูเหมือนมีความเป็นธรรมชาติแต่ว่าน้ำตกแม่สาเนี่ยมันดูเหมือนมีความสะดวกความเป็นธรรมชาติมันมีแต่มันสะดวกมากกว่าเพราะฉะนั้นเราจะมองถึงว่าพฤติกรรมการท่องเที่ยวของนักท่องเที่ยวชาวไทยเนี่ยต้องการความสะดวกแต่นักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยไม่กังวลเรื่องของความสะดวกมากนะ
แต่ให้ความสนใจในเรื่องของความเป็นธรรมชาติมากกว่านะครับการที่เมืองเชียงใหม่นะครับได้มีการพัฒนามาถึงปัจจุบันนี้ผมว่าคำว่าดอยสุเทพเนี่ยมีส่วนเป็นอย่างมากๆนะครับแล้วก็การที่จะทำให้การท่องเที่ยวในดอยสุเทพเป็นไปอย่างยั่งยืนแล้วก็สอดคล้องกับประเทศไทย 4.0 นะครับผมว่ามันต้องเริ่มจากที่คนก่อนนะครับแล้วก็หลายๆเรื่องนะครับหลายๆปัญหาที่ผมเองจะต้องสะสางผมจะทำหน้าที่ให้ดีที่สุดนะครับส่วนหลายๆเรื่องหลายๆปัญหาที่ผมคิดว่าผมคนเดียวคงทำไม่ได้ผมก็ต้องอาศัยพวกท่านต้องมาช่วยผมนะครับวันนี้ดอยสุเทพไม่ใช่ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชดอยสุเทพไม่ใช่ของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมแต่ดอยสุเทพเป็นของเราครับแล้วก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยได้เข้ามามีส่วนร่วมนะครับไม่ว่าปัญหาต่างๆนานานะครับสิ่งที่ผมอยากแก้อยากให้เห็นความเป็นระเบียบเรียบร้อยอยากจะให้เห็นความสง่างามตั้งแต่ทางขึ้นเลยบริเวณหน้าครูบาทำยังไงจะให้เกิดความเป็นระเบียบเรียบร้อยทำยังไงให้เกิดความสง่างามถัดขึ้นไปนิดเดียวศาลาชมวิวตอนนี้โอ้โหพ่อค้าแม่ค้าเริ่มจะมาสร้างสลัมริมถนนอีกแล้วเราจะทำยังไงเราจะมาช่วยกันจุดใหญ่หน้าวัดพระธาตุดอยสุเทพความเป็นสง่าราศีของวัดพระธาตุดอยสุเทพมันถูกกบด้วยความไม่เป็นระเบียบเรียบร้อยของร้านค้าบริเวณข้างหน้าเราจะทำยังไงโจทย์นี่คือโจทย์นะครับไม่ใช่โจทย์ของผมคนเดียวโจทย์ของพวกเราทุกคนที่อยู่ในห้องนี้นะครับผมก็ขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็จะต้องมีภาคคำถามไหมหรือยังไงนะครับเดี๋ยวภาคคำถามจะเป็นหลังจากบรรยายหลังที่2ค่ะโอเคครับเพราะนั้นจริงๆสไลด์ผมยังไม่จบนะแต่ว่าผมขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ครับผมขอบคุณมากครับครับก็ขอบคุณท่านหัวหน้ากฤษยามมากนะคะอย่างที่บอกเนาะเรื่องราวดอยสุเทพเนี่ยมันมีประวัติยาวนานฉะนั้นวันนี้หัวหน้าพูดได้ไม่หมดแน่นอนนะคะในลำดับต่อไปค่ะเป็นการบรรยายเรื่องราวเกี่ยวกับการฟื้นฟูป่ากับการท่องเที่ยวนะคะจากอาจารย์ประจำภาควิชาชีววิทยาคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่และอาจารย์ก็ยังเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและผู้อำนวยการหน่วยวิจัยการฟื้นฟูป่าด้วยนะคะ Our next presenter is a faculty member of the Department of Biology, Chiang Mai University. He is also a co-founder and co-director of Forest Restoration Research Unit. His talk is titled Forest Restoration on Doi Suthep, Pui National Park Interactions with Tourism. Please join me in welcoming Dr. Stephen Elliott. Good morning, everybody. I'm from the, as I just said, the Forest Restoration Research Unit of Chiang Mai University. And what I'm going to do today is to show you just a few photographs. I've been with the university for 30 years, and teachers in the university are quite lazy. When they find a good place to take their students, they tend to take the students back to the same place year after year after year. Because once you found a good place, why change, right? But what this has enabled me to do is to take photos that have spanned considerable time periods. So what I'd like to do is to take you to 5 different places on Doi Suthep and show you how the landscape has changed in these places, and then try to fit in with the theme of the conference, which is meant to be tourism. So we've got to link all this with tourism. But what I'm really interested in is how the forest has changed in these places. So the first place I want to take you is Ban Doi Pui, and as the head of the park has just mentioned, it's one of the top places to go in the park. So you go past the palace, and if you take the left fork in the road, you go down to Ban Doi Pui. But if you take the right fork in the road,
you go up to a very nice viewpoint which looks over the village and to the mountains and slopes beyond. And if you had gone there in May 1990, this is what you would have seen. The slopes beyond the village are mostly deforested, a sort of 50-50, forest and deforested. If you look down here, the boundary between the fields that the villagers are using for agriculture and the forest is very clear cut, even though there's not much forest left behind them. It goes here and then over here, like that. If you look at the knoll above the village, it's largely deforested. And have a look at the village, it's a very tight-knit village. This is the school, and all the roofs in this village are tin, metal roofs. So let's move forward now in time to the exact same spot in 2015, 25 years later. We see that the deforestation on the further slopes has almost disappeared. There's young forest coming back. If we look at the boundary between the fields and the forest, it pretty much hasn't changed at all. If you look at the knoll behind the village, the trees are even coming back right close to the village here. And if you look at the boundary of the village itself, it hasn't changed very much. The kids have got a new schoolhouse, that's nice, and there's a new green building over here. And if you look at the roofs in the village, they've gone 50% tin and 50% now the more expensive tiles. So what's gone on at this village? How is it possible that the forest has come back in this area? And I think tourism played a role in this. This is the most touristy Hmong village in the national park. And the villagers are doing quite well, selling things to tourists. You even go and have a cup of coffee with free Wi-Fi right there in the village. So the money has been pouring in, and so the villagers haven't had to exploit those distant slopes on the other side of their agriculture fields. If they hadn't had this income coming in, maybe they would have had to have exploited those slopes for various purposes. But it's not just about the money that's come in from tourism here, because in the early 1990s, there was a big project. It was, I'm going to try and pronounce it, Plok Pa Jalun Prakiat. Is that right? Okay, well that's what it is. Plant a big forest for our king. This was the Golden Jubilee project to celebrate Golden Jubilee of our former king. And a lot of money was poured into this. So there was a strong government policy and the money was coming in from tourism at the same time. And I think it needed both. Without the strong government policy, there wouldn't have been the push to do the reforestation. The reforestation just probably wouldn't have happened. But without the money coming in from the tourism, that reforestation, had it occurred, would have been overwhelmed with the expansion of the village. And the other thing that began to happen in the early 1990s is that the forestry department got very good at organising fire prevention. Something which I think has sort of slipped down a little bit in recent years. But at that time, the park was divided up into 3 big sections, and the 3 big Hmong villages in the park were responsible for preventing fire in their area, and they were very much involved in the cutting of the fire breaks, and there was budget to support it. So I think all of these things came together, but I think tourism played a role in this area. So if tourism is good, more tourism is better, right? Maybe not. You can overdo the tourism. And I think Ban Doi Pui is proposed to be the upper station of this cable car that will not go away. You know, the first proposal for cable car of Doi Suthep was when I was 5 years old, and now I'm nearly 60. It's gone on and on and on and on, and we can hope that this cable car proposal will go the same way as all the other cable car proposals, because things have changed. In 1965, the air in the dry season looked like this.
But now, in February, March and April, this is what the tourists are going to see when they pay their 500 baht and ride on the longest cable car in the world, which is what it's going to be, which is the way it's being touted. And they're not going to see very much, and, you know, where there's smoke, there's fire. There are fire raging through the forests of Doi Suthep every dry season. So, what could possibly go wrong? I think the cable car is a really silly idea. But I'm not so much worried about roasting tourists in little metal boxes dangling from wires over forest fire. What I'm really concerned about is what is going to be the pressure on those reforested areas when you have a machine which is delivering thousands and thousands of tourists into that tiny little village every day of the year. What are they going to do? And there will be tremendous economic pressure on the authorities to open up those restored upper slopes to accommodate these thousands and thousands of tourists. Because having invested all that money in the cable car, the companies involved will say, well, you've got to let us develop, otherwise the investment in the cable car is going to be wasted. Anyway, that's all maybe in the future. I want to take you to another place now, Ban Kun Chang Kien. This was also featuring in the park chief's talk, and he showed you what's going on now at Ban Kun Chang Kien. So I want to show you what Ban Kun Ching looked like in 1989. And just before you get to the village, there's a coffee growing experimental station, and it's run by the Faculty of Agriculture of Chiang Mai University. Now, back in 1989, you could not buy a decent cup of coffee in Chiang Mai. It's very difficult to remember that in anybody who's, you know, younger than 30 won't be able to remember that you go into a restaurant and all you get is a cup of Nescafe. Go into the supermarket, there was only one supermarket, Tantrapan Tape was the supermarket. Go into Tantrapan Tape, you can only buy Nescafe. Forget about your roasted coffee beans and your Huawei coffee and your Doi Chang coffee. It didn't exist. We had to learn how to grow it. So this was set up so that today you can walk down any road in Chiang Mai and have a really decent cup of coffee. And this is what it looked like. So 1989, the coffee bushes are just going in. I want you to look at the building with the red arrow and look at the kink in the road there. There's a little trackway that runs up the top. Now we're going to zoom in. I don't have an identical picture for this, so we've got to zoom in and go forward in time. Zoom in and go forward in time. There are the arrows. You can just about see the building in the distance. There's the side of the track. And if you go to this point now and look to the left, this is what you see. You can't actually see the coffee trees anymore. So the forest has been allowed to regenerate in this area. The coffee trees are still there, but I get the feeling that the Faculty of Agriculture is not really doing intensive research here anymore. We know how to make a decent cup of coffee in Chiang Mai. So, you know, the forest has been allowed to come back. So a lot of this is natural regeneration. Nobody's planted these trees, but some of the trees were planted, especially these ones, the pink trees that we've just seen in the previous presentation. Prunus cerasoides, that's what the Latin name is. It is a wild tree. It is an indigenous tree of Doi Suthep. This is no imported exotic. This is the genuine forest tree of Doi Suthep, and it's a wild cherry tree. And every January and February they flower, and this attracts thousands of tourists. And now the villagers, this is a recent thing. Somebody put this on Facebook about 5 or 6 years ago. And since that, whoever did it, since that Facebook posting, no, I didn't do it. Since that Facebook posting,
it just more and more pictures and more people. This is like gone viral on the internet, so everybody wants to come. And the villagers are out. They set up stalls and they sell stuff to tourists. So this is forest restoration that has been turned into a tourist attraction and is making a bit of money. It's like an annual Christmas present to the villagers. But the infrastructure in this area is very limited. So, there are traffic jams. I went up in 2016, and, you couldn't move up there. The traffic was terrible. Nobody could get in or out. And the experience wasn't very nice, to be honest. Once you actually got to the trees, it's quite nice. Do your selfies, it's fine. But the torture of getting there and coming back was too much. So the villagers set up a shuttle bus service or shuttle pickup service. So now what happens this year is you drive to the nature centre, which is about 2 or 3 kilometres away from the tree. There's a nice car park by the nature centre up there. So you park your car and the villagers will put you in the back of the pickup truck, and for a mere 150 baht per trip, they'll take you to see the trees and they'll take you into the Ban Kunchangian village at the end of the road and bring you back to the car park. It's not bad. I mean, it's pretty good value because you see a lot more when you're bouncing along in the back of a pickup truck than when you're stuck in a traffic jam in a saloon car, right? So they found another way to make a bit more money from the trees and reduce the traffic jam. So things are going well. So this was restoration, which was turned into a tourist attraction, is making some money. The other big factor here is what I call benign neglect. In other words, the faculty of agriculture here just simply sort of let it go. They didn't interfere, they didn't come in and weed out the trees, they let it go. So those 2 examples, my unit was not involved in either of those 2 examples, they just happened. And so in 1994 we set up our Forest Restoration Research Unit and we started to investigate systematically how we might encourage forest restoration to occur. And this is, in case you're wondering, this is me when I had hair and was a bit thinner. So the method we're using is this thing called the framework species method, and for this what you do is you look at the local tree flora and looking for special trees with particular properties. There are more than 600 tree species on Doi Suthep, and in my entire country, I come from England, there are 25 indigenous tree species in England. And all the rest of them have been brought in over various time periods. From the Romans to the Saxons and the Normans, all those trees have been brought in because we had an ice age which wiped out all the forests all the way down nearly to the southern coast of England. But you didn't have an ice age here wiping out your forests, so more species have evolved. We're looking for trees with high survival rates, rapid growth rates. We're looking for trees that will spread their crowns and shade out the weeds underneath. And we're looking for trees that will attract seed dispersing animals. Because we can only plant between 20 and 30 tree species. That's a practical number. If you want more tree species to come in, you ask the animals to help out. So you've got to plant trees that will attract them with fruit or nectar or other resources. So we did our research on how to grow these trees in the nursery. We look for the optimum seed collection time in the forest. We do germination trials to figure out how to germinate the seeds. We're looking at how fast the seedlings develop so that we can determine whether or not they'll be ready for the planting date. But the planting season comes along and you've got to do some tree planting trials. You've got to test your species. So this we did on Doi Suthep. We do these field trials to compare the performance among the different species, to select the ones which work and reject the ones which don't work.
We look at different ways to get the trees to grow, how much fertilizer to put on, how often do you have to do the weeding. And the last one is we're looking at the recovery of biodiversity, how many species come back. And these days, how much carbon is sucked up by these forests, because this will help to reduce global warming. And the place that the forestry department sent us to do these experiments is a place called Ban Me Samai. And it's about an hour's drive outside of Chiang Mai. Go to Pong Yang and turn left, and then you go to Ban Me Samai. And every year from 1997 to 2013, every year we went up and we planted a few more trees in a few more of these carefully designed experimental blocks up there. And over the years, these are the plots here. This is the village down here. This is the fire break system that they constructed. And over the years, the plots grew and grew, and up to about 35 hectares. And they form a corridor. This is natural forest here. This is a little bit of natural forest over here. And we formed a nice corridor so the animals from this part of the forest can go along through the forest and meet up with the animals in this part of the forest. Little wildlife corridor. And we worked, of course, we worked very closely with the villagers, and in case you're wondering again, that's still me down there. So we started planning on a chalkboard in the school with the villagers and the officers from the national park. And here's my co-founder, Ajahn Wilaiwan, from years ago. She's retired now. And it wasn't difficult to work with the villagers. They had a conservation club. They were fed up with all these eucalyptus trees they were being given at the time by the forestry department. They wanted to plant something new, and they had already decided to give up 50 hectares for the Pluk Pajala and Prakiat project. So no problem with working with them in the beginning. In May 1988, up the top, above their village, this is what you would have seen. Massive fires at that time had wiped out the vegetation in this area. And I want you to take note of the crown of this tree here and the zigzag in this pathway here, because guess what? We're going to zoom in and move forward in time to 2016. That is still the crown of that tree in the distance. This is a zigzag that I was talking about. Everything on the left was planted in 2001 and was 15 years old at the time of this picture. Everything to the right was planted in 2007 and was 9 years old. There's no doubt that the framework species method works and has completely transformed the scenery, the landscape above the village. This is planting day 2006. This is the former head of the national park here. That's still me. You notice I'm hiding my bald spot with a hat by this time. And then you've got the villagers with their Wellington boots on. You've got the forestry department guys, the national park guys in their uniforms. A big collaborative effort. These are the trees going into the ground with the bamboo poles. But look at what the landscape looks like. A few burnt, horrible trees up here, no leaves. And how can you possibly change this? Well, in 2 years later, the exact same spot, you can't recognise it because the trees are all over the place. In 2 years later at that spot, the canopy has closed. And 10 years later, you've got something with the look and feel of a natural forest. But look at all the seedlings coming up here. Look at the natural regeneration going on. Remember those animals I said would come in and drop the seeds of everything else? That's exactly what's happening. Oh, this is Golf. Look, he's over there. He's not wearing his... He's over here. Not wearing his orange t-shirt today. So, of course, we're doing all our research in these plots. We're trying to find out which species work, the good ones with the high performance and the not so good ones with the poor performance. In this particular experiment, we're comparing organic fertilizer with chemical fertilizer. And, well, I'm sorry to say, all you organic enthusiasts out there, I'm sorry, but the chemical worked best in this case. But it doesn't always work best. In other sites, organic fertilizer works better. What
about the carbon we were talking about? Are we going to make an impact on global warming? We measured the carbon levels. This is tons of carbon per hectare. Tons of carbon per hectare. And in that Padong Seng forest, it works out about 180 tons per hectare. Then we measured the carbon in restoration plots of different ages. This is my PhD student did this. And what she found is if you project this forward, the prediction is that the carbon levels in the forest will return to normal in 16 years. So forest restoration is not as difficult as certainly as people were making out 20 years ago when we started. The structure of the forest comes back. We have a nice overstory here. We have a development of an understory here. The structure is good, and as the structure of the forest increases in complexity, so different animals come in to exploit the different niches that are created by that structure. And the birds flooded back. We started off with 34 birds in the area of that blasted landscape. It's difficult to imagine how 34 bird species were surviving up there, but they were. But it jumped up to 88 species in 6 years, and they brought in the seeds of about 72 species, which we did not plant. So we're not counting the 30 that we plant. If you count the 30 that we plant and the 72 that came in, then you're up to more than 100, more than 4 times the number of species that occur in my entire country were coming up in these plots. And everything else came back too. We had people studying the fungi and the lichens, and it all came flooding back. Yes? Right. And during the course of doing this, lots of people got interested, and we have done hundreds of workshops and training events and taken visitors out to this place. This is run by Kew Gardens. This is the nursery that we established in the village. I think these are Siam Cement Group people. And then this was the day we tried experiments with drones dropping seeds, and the whole village turned out to look at that. So there was this steady stream of people, and some of these people actually had to stay overnight. So a few years back, the villagers teamed up with the Royal Project, and they got money to build eco-tour bungalows, which are still running, and they even developed homestay. Now, it's not just for the people that are coming to look at the project that go and stay in these areas, but I think the impetus to do this came from our project in the beginning. So here we have a situation where Forest Restoration Project has generated a little bit of tourism, not a great deal, but a little bit, and it's a niche tourism concept, this educational tourism or edu-tourism. The problem at Banesamai is that 1 or 2 families are controlling this tourism, so the benefits of the tourism are not being spread evenly across the community, and I think that's a bit of a problem. The other factors that encourage the restoration of this area, obviously the Prukpa Prakia project, and of course the support from the university. And this is what happens when things go wrong. This is 2000, just before planting this site with 29 framework tree species. 1 year later, it's going well. The trees are above the weeds. 12 years later, going very well. Got a nice forest structure there. This is still the tree stump. It's the same tree stump. Good dense forest canopy. It's so good we put a sign on it. But then in 2016, along came the fire. And you think, well, bit of fire, doesn't matter. It doesn't normally kill the trees, right, the fire. But in 2016, the fire was so hot and so severe, even 6 months later, those trees are dead. It's the first fire on Doi SUTHEP I ever saw that killed the adult trees. It was really, really bad in 2016. Why? Because the forest fire prevention system that had been working so well up until 2013 just didn't operate. The villagers
took the money for fire prevention, and they didn't actually do the fire prevention. Plus, of course, it was the second year of a really bad drought. So nature wasn't on our side, but there was also breakdown in the organisation of the community to effectively carry out fire prevention. And just round the corner, somebody moved onto the land. This is a plot we planted in 2009. By 2012, they had, these are trees that we planted, but all this which we had also planted was gone. And by the sign had been torn down and thrown in the by the side of the road. So what's going on? Are the villagers rebelling against all this forest restoration? Well, some of them are, but at the same time, we stopped planting trees in this area in 2013. In 2014, 15 and 16, the villagers said, well, we don't need your money anymore from Foru or from Chiang Mai University. We're going to do it on our own. And they marched up the hill and they had their own tree planting. So what's going on? Some of the villagers are tearing down the forest and allowing it to burn. Some of the villagers are marching up the hill and planting more trees. It's a very, very complicated situation. The politics of the village and the interactions with the national park and with us and with the changing, and also remember the benefits of the tourism is not being spread evenly across the community. I think that's a factor. So now we go up to a tour location that's been in existence a few years. Montjem. You've all gone and had your lunch at Montjem once in a while. It's quite expensive. It's delicious food, but it is a little bit pricey. There's the restaurant, and then you've got car park here. You've got this nice bit of forest behind, but then all this in front is deforested. So thousands of people are coming to this point. There's a flower garden here now. But they are faced with looking at, they come for the view, right? It's a viewpoint, so the view is meant to be nice, and the view in that direction is fairly nice, but if they turn left and look at the view on the left-hand side, they're going to see this deforested, rather nasty slope here. It's a former strawberry field. Keep an eye on the bamboo here, and there's a path that leads up, and we're going to zoom in a little bit and go forward in time. 5 years later, so the time period is a little bit shorter here, the path, it's a slightly different angle, so the path is going at a different angle, depending on where I'm standing to take the picture. There's your bamboo, there's a little bamboo hut, but now you have a closed canopy forest. So this was a situation. Oh yes, the wildlife are coming back in this area. I had a student who put up Miss Kwun Pirom. She put some camera traps in this area. We've got the Asiatic jackal, the spotted leopard cat, the hog badger, and the large Indian civet. These are quite big animals up there. You really struggle to imagine how are they surviving up there. But they are, and one of the reasons why they're surviving is they only come out at night. So you only get them on the camera traps at night. You never see these animals in the daytime. Anyway, so the wildlife is coming back. So an existing tourist attraction in this case created the demand for a more attractive natural backdrop. The need to create a positive image for those thousands of visiting tourists, I think, created the demand for that. And there's potential here to use that site to educate tourists. It would be nice to put labels on all the trees, have a nice little circular nature trail, have people walk around, learn about reforestation, and learn how to recognise some of our local tree species. And the other thing that was really important was the floods in Bangkok in 2011. So again, we have a situation where there's a bit of tourism going on, but it's a strong government policy, a strong government statement saying we need to restore the upper northern watersheds. And at the same time, this attracted money. So Plant a Tree Today Foundation and the Rajapruk Institute Foundation, all these organisations started pouring money into forest restoration, which certainly was not happening when we started our unit in the early 1990s. It was very, very difficult to persuade anybody to give us money at that time. The last place I want to take you is a place called Ban Pong Krai. And at this
place, an experiment is going on with what they call payments for ecological services. So this is a kind of modern idea. The idea is that the users of an ecosystem service, for example, people who drink water, who doesn't drink water, pays those who maintain or improve that service, i.e. the people who take care of the watershed where the water comes from. And this effectively puts a monetary value on natural resources. The place where this is going on is a place called Ban Pong Krai. It's just a little bit outside the national park in the northwest corner, just opposite from Mont Jem, actually. And in the valley, if you go up to Mont Jem and you go up the road a little way from Pongyang, on the left-hand side, you may have noticed there is a water bottling factory there. And it is the Aura water bottling factory. And when you buy a bottle of Aura from the 7-Eleven, it's a little bit more expensive than the other water, right? But you can feel good about paying a bit more money for your water because they're putting money into restoring the upper watershed here. And look at the upper watershed. This well down here is going to be in serious trouble if there's landslides and blockages and sediment. Nobody's going to buy a bottle of Aura water if there's an inch of mud in the bottom, right? So we need clean, pure water. This is where we're doing the planting with the Ban Pong Krai villages over here. So the idea, it was initiated by an international project called LEAF, Lowering Emissions in Asia's Forests. They got their money from USAID. The service provider, in this case, is the villagers of Ban Pong Krai. The land falls under their jurisdiction. They're doing all the work. Yes. And the consumer of the service, the water is Aura, so they've got to pay for their service. And we do the technical support. We make sure that the trees actually grow. One of the reasons why this community was selected for this project was because they already had experience of getting a little bit of an income from preserving a forest for ecotourism. So there's this company called the Flying Squirrels Company, and you fly through the forest and you have a good time, but if there's no forest there to look at, then they're going to lose their investment, right? The tourists are going to stop coming. So the company struck a deal with the villagers. You take care of this forest. In other words, don't cut the forest, just conserve it, and we'll pay every household in the village, I think it's about a couple of thousand baht a year. It's not much, but it's a little sort of bonus each year they get for conserving the forest. So the villagers are already beginning to think, you know, if we conserve the forest, there's a benefit in it for us. So it wasn't very difficult to get these villagers to collaborate with this new concept of payment for ecological services. They're already getting money from Flying Squirrel for preserving a forest. Why not get money from Aura Water for actually planting a forest? And this is what happened. June 2015, so we move forward just 1 year now to September 2016. The trees are doing well. They're shooting up doing quite well. So this was an example whereby payments from an existing tourist attraction sort of paved the way for the villagers to cooperate with a forest restoration project. The benefits for tourism in this case are shared equally across the community. The other factors involved here are the villagers wanting to plant trees to reaffirm their territorial claim, to say, we own that land, and they want to keep the neighbouring village out from spreading their cabbage growing into that area. The PES funding from Aura Water is obviously a big factor, and I think the technical support from us is also contributing. So, tourism and forest restoration, what are the positive links? Income from tourism can free up land for forest restoration. So this we saw at the first example at Ban Doi Pui. Forest restoration can attract tourists and contribute to village economies. This seems to have happened at Ban Kun Chang Kien and Ban Mesamai, although
the tourism at Ban Mesamai is this niche edu-tourism. Tourism can encourage implementation of restoration for aesthetic purposes to make a tourist attraction look nicer where there has been destruction of the forest. And exposure of villagers to ecotourism can encourage them to participate actively in forest restoration projects. The negative things, too much tourism. If we get a cable car dumping thousands of tourists, you can overdo the tourism and completely destroy a site with it. So there has to be a sense of self-control when it comes to tourism development. And this other lesson, if you don't distribute the benefits of tourism evenly across all the households in the village, this can generate jealousies and antagonism that can actually lead perhaps to the burning or the chopping or the complete clearance of restored forests. And you're back to square one, and then you've got to put all that money back in to replanting the forest. We've got some, if you're really interested in all this stuff, we've got a little book table out there. You can buy some books and read more about the work of our unit, and buy a good, nice t-shirt like this if you want to look good. Yeah, I'm done.